Adeiladu tŷ bach 1, 2, 3. To ar ei ben a dyna ni. Sbïa mewn trwy'r ffenest, be welwn ni? Llygoden bach yn cysgu, a ni. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Ww! Llygoden bach yn deffro i ffwrdd â ni. Helo, Lewis yma o Bitica. Dwi'n mynd i fod yn gwneud gig ar gyfer Dydd Music Cymru i blant. Mae hwnna ar y 5 o Chwefror. Bydd y sesiwn yn fyw ar tudalen Facebook Mentor Iaith Casnewydd. A hoffwn ni chwarae hoff caneuon eich plant. Felly gadewch neges yn y sylwadau isod a welai chi wythnos nesaf.